Kaya di ba pare, nagsaad ka ako nga pagdalaga ni mo pagkakapitan, nga ihatag ni mo na ako nga emoto na. Oo, kung nagdawag ako, wala ka man magsuporta akon. Ora ka man liwat pare nga, pati nga na akong kabaptura na Mindanao nga na Manila, gimbutusan ka pa nga ni. Hawanan ka din nga hatag ako ni pare Michael nga lote kay ba man antun pag dalaga niya pagkakapitan kinsuportahan ko man niya. Nga ni Papa Trisandanas ko yun nga akong balay kung makakubra kin purpose. Kakadiyon ko yan na akon pare nga trader, pistihiya. Papaiwason ko yan din na akon ginhatagay nga lute. Nireya maupay nga pare, pistihiya. Dako na to na akong kuwan. Agi, papaalaran ko Oy! yung pagkatapos ko. Ano rin mo pag ginawa ni hindi akon lute pare? Ay, napasyada ka man pare. Kumani ako kay pare. Oy, Kutob ka na layan nga semana. Papaiwason ko na ikaw hindi ni nga akon tuna. kaya ano nga rason pare? Kay bala ko hindi titindog nga ada ako nga building. Upo hindi ni nga lote ni. Kaya di ba pare, nagsaad ka ako nga pagdalaga ni mo pagkakapitan, nga ihatag ni mo na ako nga emoto na. Oo, kung nagdawag ako, wala ka man magsuporta akon. Ora ka man liwat pare nga, pati nga na akong kabaptura na Mindanao nga na Manila, gimbutusan ka pa nga ni. May nagsumata akon pare. May nagsumata akon. Naganluyo ka mo nga tanan. Pati na mo makapaturan na Mindanao, pati na Manila. Amot to pare nga, ginkanhi ko ikaw yan na nga. Papaiwasong ikaw din nga akon to na kay titindugan din ng building. Kutob ka na yan na nga. Semana din kinalan magubang mo ini nga imo balay. Ora ka man pare nga pisti ka nga, ginsuportahan ko man nga ni ikaw, amot lang nga away ra. Basta, amo na akong desisyon, kinalan makaiwas ka na din hini. Gubay ni nga imo balay, yan na lang nga semana. Ginahatag ko mo nga Juan, di mo nga ni gubaon niya piste ka. Baka di ako, kay nadapa ko na lang katon na iba. Basta na lang nga semana nga piste ka ha. Baka di ako. Sige. Pistiya, pati pangalan na akong mga kapaptor na samar, na moto saya, pagdalaga niya pagkakapitan din na kamansiyay. Pistiya, lamunan din niya nga iyatuna. Plano ko pagod din pati sandanas nga akong payag. Pag kubra na ako rin purpose. Pistiya. Ilinayan ko na ni pagtanggal. Oy pare, Oy, ano nga, bumalik ka man. bumalik yan ako kay nanong dumako nga. May utang, di ba naghuram ka akon? Di ba nagutang ka? Ano ba nga utang? Di ba ni mo utang ako na 20? Ito nga 20. So, ade Dili ko nang tayo naging susukot nga 20 pare kung nagdawag ako. Sige, ito na. Huwag ka man, kunwari ka akong mag-trader, kunwari ka mo manlimbag na tuloy. May balay ka na, may lote ka pa, kay ginaidan ko ikaw din hindi ako nga balay. Sige pare, kaya gimbaydan ko naman ikaw. Nandoyo, inay-inayan ni paggubayan na, dyan na, kay kinanglan. Kinanglan mo din ni gubang nga tanan kay Papa, bako ko ini. Bapay din hindi ako nga building, makadi ako. Sige. Sige, nga pisti ka, makadi ako. Inainayan ko na lang, hindi nga akong balay pag gubang nga pisteya, kay malakatak din